Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Alam Kadap. Nah, jadi kami berkunjung ke sini untuk mendengar cerita atau kisah sidin. Beliau ini, nama pian siapa? Adi. Adi LG. Adi. Adi LG. Nah, ini. Usia pian berapa? Usia 57 tahun. 57 tahun. 57. 57. Artinya kan sudah ya di setengah abad. Ya, setengah abad. Lanjut usia. Tapi mukanya masih muda. Nah, jadi kami dari tim Alam Kadap ini ke sini untuk mendengarkan cerita. Ya, ulun handak betakun, Bah ai. Misalnya cerita jar urang bahari. Baik. Kami ini tim Alam Kadap handak melestarikan dan tahu, handak mengetahui yang ceritanya kan ada yang keturunan buaya kah istilahnya kan. Nah, kaya apa yang mengadakannya, keturunannya seperti apa tuh, nah, Bah? Nah, caranya ceritanya tuh. Asal muasalnya. Asal muasalnya itu, ya, emang gaduh, artinya buaya itu memang dari Datu Kalua. Datu Kalua. Mulai Datu Kalua, artinya memencar-mencar ke sana ke sini, Datu Kalua yang sebagai tokohnya seluruh Kalimantan satu jagat. Itu memencarnya tuh ke mana-kemana aja, Bah? Artinya ke mana yang buaya ini senang lawan orang itu, jadi beserta inya umpat lawan orang itu. Oh. Lalu bersahabat dengan orang si A maupun si B. Oh, artinya bersahabat bukannya keturunan. Kan selama ini kan keturunan, Bah. Keturunan. Keturunan itu kan inya, amun dianggap keturunan itu kan inya mulai awal tuh mendarah mendaging. Oh. Anu, disenanginya. Iya, iya. Lalu itu, lalu dianggap keturunan turun menurun itu, menyambung itu. Oh, turun menurun artinya menyambung-nyambung. Menyambung, menyambung dari keturunan Datu Kalua tadi. Cuma awal Datu Kalua ini yang menggaduh yang pertama di Kalimantan memang Datu Kalua mengadakan buaya ini. Itu daerah di Kalua sana aja lah. Mulai Kalua sana. Karena beliau itu kan sebelum sidin berislam, buaya itu sudah Datu Kalua megangnya awal. Nah, jadi saudaranya yang lain ini ada Kristen, ada Kaharingan, naik ke puncak gunung sana. Nah, jadi masih persaudaraannya sama yang gunung dari mana-mana itu masih persaudaraan Datu Kalua. Sebagian berislam, sebagian kada. Nah, Datu Kalua ini berislam, lalu inya menggaduh buaya ini ciptaan oleh Allah tadi. Kononnya buaya ini ada yang bila ada, kalau bahasanya kan bila ada banyu di situ ada. Ah, itu bahasa urang Kalua kan, di mana ada banyu, di situ adalah aku ada di sana. Iya kah, Bah? Iya. Itu kaya apa kisahnya tuh, Bah? Jadi itu inya di mana ada banyu itu ada inya. Nah, jadi kan kisah Datu Kalua ini inya kan tulak ke daerah Kutai Pasir Gurgut. Iya. Nah, itu. Jadi urang Pasir Gurgut itu kan urang kan berilmu jua. Jadi urang dan Datu Kalua, pian banyak kah sangu jar. Ya ada pang aja sangu. Iya. Jadi sangka beliau Datu Kalua nih, sangu artinya duit maupun maupa untuk makanan untuk inya menyampai ke situ. Ya, iya. Sekalinya sangunya maksud urang itu lain, artinya ilmu, artinya alam gaib maupun artinya kesaktian yang untuk kelebihan untuk dirinya sorang. Oh, iya. Ternyata dicoba urang Datu Kalua. Jadi melihat Datu Kalua, ah, di dalam penginangan apa ini? Ada barang aku di dalam itu, biginya dua biji. Ranai Datu Kalua. Sudah itu Datu Kalua. Arti saling menguji ini artinya urang ini ada niatnya yang kurang tepat kaytu nah. Nah, sudah itu Datu Kalua maangkat banyu jua. Ditiup, nah, ditiup oleh Datu Kalua nih pakai bilah korek api. Begitu urang Kutai ini handak minum banyu putih, ah, ada buaya ja handak menyambar bibirnya. Oh, muka ini kada kawa. Lalu baangkat badangsanak antara urang Pasir tadi, urang Kutai tadi, yang datu di sana. Asal mulanya Datu Kalua itu. Datu Kalua ini. Kutai itu daerah Kaltim, Bah lah. Kaltim. Oh, ya. Oh iya, yang banyak. Ya, sungai jua pang lah. Banyak sungai. Nah, jadi Datu Buaya ini ngarannya manggaduh olehnya istilahnya bersahabat lawan buaya ini, makhluk yang ada ini, inya tahu itu ini apa yang disuruh inya meminta, artinya inya mau oleh si buaya ini tadi. Nah, itu kisahnya itu. Lalu baangkat badunsanak istilahnya, karena kada kawa, artinya di mana aku ada, di situ aku ada. Iya. Ujar buaya itu. Pokoknya pokoknya asa ada banyu aja. Banyu, bah lah. Ada banyu ada. Ada. Buaya. Jadi jar pian tadi yang tersebar ke mana-mana tuh daerah mana itu, Bah, selain Kaltim? Seluruh Kalimantan. Seluruh Kalimantan. Artinya inya tidak memandang rukun kita, iya, rukun Islam, rukun Kristen maupun agama Buddha, agama apa saja. Oh, iya, iya. Itu kalau inya senang lawan urang itu, lalu inya bersahabat. Oh. Nah, sudah umpamanya inya senang lawan kita, Iya. Kita senang lawan inya, otomatis ada sesuatu itu dan ini kita membutuhkan inya, kita panggil umpamanya. Artinya apa orang minta bantuan kita, senantiasa inya membantu, lalu orang ini dapat menyembuhkan apa sesuatu apa yang kegiatan itu ini lalu kabul. Oh. Hajat tadi. Hajat. Nah, lalu bersahabatan, bakawan. Dampingan itu. Dampingannya. Jadi kalau kita bakawan itu kada mau sakit, asal kawan yang jujur, yang tepat, Iya. Sesuai akhlaknya. Nah, iya. Nah, itu kisahnya. Itu kan ada posisinya kan, Mbah, di jaringan daerah-daerah tuh kan. Kayak kalau di sini kan daerah Pulau Kembang atau di apa ya, Bang, tuh? Akhirnya tuh seberataan ada. Pulau Kembang ada, Kaanjir ada, Iya. Di mana ada Taluk ada. Oh, di mana? Jadi bubuhannya itu masing-masing tempat pulau, Iya. Masing-masing. Ah, pulaunya. Umpamanya kan dari Datu Kalua nya kan inya menyebar seluruh Kalimantan, umpamanya Pulau Kembang ada, artinya andakannya tulak ke Anjir kan umpamanya di mana-mana kan ada Taluk, di situ ada inya beranak-beranak jua seperti kita manusia. Oh, keturunan Berkembang. Keturunannya. Nah, jadi memang kerajaannya awal itu memang dari Datu Kalua. Nah, Tapi anehnya tuh apa? Kan orang kalau rancak tuh kan orang kayak bahasanya kan belabuh. Itu kenapa, Bah? Kan istilahnya kan kayak namanya buaya harusnya kan makan daging. Ini kan dia makan daging tapi entalu, Lakatan. Pisang. Lakatan, pisang asalnya tuh nah kan kalau melihat ke misalnya buaya itu kan pasti menyambarnya tuh kan ya daging yang disambarnya. Inya jadi Iya, memakan hantu itu memang sudah permintaan inya awal. Oh. Awal manusia hidup itu kan dari banih Nah, iya. Lakatan. Lakatan. Siapa makhluk akan anu arti memakan lakatan. Setiap tahun itu banih berbuah, itu otomatis kita ini memanggil para sahabat-sahabat yang teman yang dekat otomatis diselamati. Nah, lalu maulah artinya lakatan. Iya. Artinya nasi biasa, nasi putih. Nah, diselamati. Nah, lalu permintaan oleh buaya ini, bubuhannya itu memakan lakatan basantan, artinya diulah sudah jadi nasi lawan antalu. Antalu. Lawan pisang yang dimakannya itu. Jadi tergantung apa permintaannya itu, yang pingitannya itu. Ini kan lain-lain buayanya ini. Ada keinginan masing-masing permintaannya. Ada bubuh habang bubuh putih. Iya. Nah, yang dipintanya suluh pada hintalu itu. Lain-lain, limbah itu kambang. Nah, itu tuh baras menyemangatakan nang ampun diri tadi pemawang garing. Lalu banyu yang dari apa itu? Dari banyu itu lalu kita pinta lawan datu yang tadi. Nah, minta datu nah. Kami artinya ini dalam kesulitan, urang ini garing, nah kaya apa disembuhakan ini nah artinya. Jadi ujar buaya, ayu ha, ambil aja banyu isuk mandiakan lawan urang garing tu, insya Allah isuk waras aja. Nah, besertanya itu buaya ini sama lawan kita manusia jua. Iya. Inya memohon lawan ampunnya jua. Oh, iya, iya. Kebesarannya jua. Iya. Tapi dekat kita, dekat lagi inya. Dan inya kada pernah berdusta. Iya. Kalau kita manusia banyak keinginan. Iya. Oh, aku ini handak sugih, handak itu ini, handak bermobil. Kalau bubuhannya itu inya sudah sugih bedahulu. Apa diinginkan bubuhannya di alam gaib itu inya lengkap. Sudah ada disediakan. kelebihan diulah Allah di sana. Nah, jadi yang dipintanya olehnya lawan kita manusia, ya yang itu pakai dimakannya. Oh, cukai itu kalau urang belabuh tuh apa lah? Setiap tahun dilabuhakan untuk memberi makanannya. Oh, iya. Permintaannya kada kurang, kada lebih. Itu untuk bagi yang basahabat ya atau kayak apa, Bang? Inya bagi basahabat itu diberi, bagi yang dipingitnya itu jua. Oh. Jadi kada ada kurang, kada ada lebih. Iya. Ditambah-tambah kada boleh, dikurangi kada boleh. Sesuai permintaan inya. Nah, jadi kan istilahnya simpel aja, sutil barang sesuatu itu diambilnya. Nah, bisa jua kalau kita di kampung kan lain pada di sini. Kalau di sini kan hantalo, lakatan, bubur habang, bubur putih, baras sedikit, bisa rokok sebilah, panginangan dilipatakan. Nah, limbah itu kambang labuhakan, limbah itu sisanya barasnya bawa bulik, pas kuningan. Di labuh tuh di Di anu aja, limbah anu, andak tangan kan, nah. Padahkan dah, nah ini buhan pian lagi datu ai nah. Artinya jangan mamingit, artinya yang ada ini nah, yang garing ini jangan dipingit lagi, tolong disembuhkan datu ai nah. Amun lantaran pian nang ini handak nah, jadi ini pang arti gasan pian. Ayu ja sidin. Habis itu hanya banyunya tuh yang Banyunya itu lalu dipinta lagi, diambil gasan mandi. Lalu sembuh urang tu tadi. Kayak nah, kalimpanan itu pang dipadahkan umpamanya 2-3 harinya sembuh, kada. Inya begitu mandi isuk tu ampih, malamnya kita datang sudah mailangi ke batang itu tadi, malabuh itu, imbah kita kaut banyu tu sembuh itu kulitnya. Kada maantara isuk. Ulun pernah mendengar itu coba, itu ada yang hanya ditepuk-tepuk tiga kali muncul kayak bentuk buaya. Ada yang di urang tuh makanan tadi di muntung, di mulutnya tuh Bisa jua. Ya. Dimasukkan. Ih. Nah, itu itu belum pernah kami melihat tuh, tapi urang bekesah, urang bahari bekesah, urang datu-datu bahari itu bujur apa? Itu bujur, lagi zaman dahulu. Inya kan sudah berapa turunan. Nah, kita ini kan sudah berapa turunan ke berapa itu, lalu itu kada dibari izin untuk ditampaiakan langsung kita membari inya menungap di muntung. Inggih, inggih. Oh, inggih, inggih. Nah, kalau aku menungap di muntung artinya manyambut di tangan ikam langsung, nah, jadi kan kita menjaga untuk akibat untuk akan datang itu supaya jangan ada suatu fitnah antara manusia lawan cemburu sosialnya ada. Iya. Nah, mantang kaya aku kisah harat, wah, amang itu hanya membari ke banyu, haw, buayanya langsung ke dalam muntung tangan sidin. Nah, jadi urang melihat ini kan lalu heboh. Lalu cemburu sosialnya ada, kaya apa aku nih sekira kawa kaya sidin itu. Cemburu sosialnya. Nah, lalu urang kada kawa itu ini lalu berbuat yang kurang nyaman, kena ada sesuatu yang urang tua maulah kita. Inggih. Istilah itu ini mencoba itu ini, akhirnya pas sampai waktunya bukan diulah urang, akhirnya kita nih meninggal, wafat, dikembalikan ke asalnya. Artinya belah waktu kita istilahnya itu manukan fitnah supaya menghilangkan fitnah. Jadi itu lalu dihilangakan itu sudah berapa turunan. Tapi memang kalau kita nih memang inya senang banar, nah itu bisa. Tapi bisa kada diliatakannya sama urang lain. Oh. Hanya kita antara beliau aja. Oh, iya. Nah, tapi kan kita shot ke itu tuh, inya tuh begitu mengiau tuh, inya tuh langsung datang, sup, langsung memakan barang itu, dilabuh ke banyu tuh. Itu kalau kita anu tuh kan itu manfaatnya tuh sama apa, Bah? Manfaatnya itu untuk pertama untuk keselamatan manusia yang ada. Oh, yang bahari kan gitu. Yang bahari, karena pingitan kan otomatis urang ini kan garing, garing. Dipingit beliau memang ingin bersahabat lawan beliau itu tadi. Lalu dipingit oleh buaya ini lalu garing, limbah sudah dibari makan arti sajian sesuai permintaan beliau itu, lalu ampih garing itu. Mencucuk-cucuk ke kaya jantung itu, macam-macam penyakit. Artinya, arti ini mahampiri nang jasad yang ada nih sudah tuh kesakitan. Limbah sudah akhir-akhirnya Lalu kedapatan, oh memang dari buaya. Ya sudah, kita berikan aja kayaknya sesuai anggarannya. Anu, kalau orang bahari kan itu kan dilestarikan. Kalau zaman sekarang ini kan modern ini, anak muda yang Urang kada percaya. Kada percaya. Nah, tanpa bukti urang kada percaya. Ya, tapi ada tuh nah. Memang ini ada makhluk yang ada. Nah, itu yang sebenarnya kita hendak kita Telusuri. Kita telusuri, kita tahu sejarahnya seperti apa. Itu harusnya jadi panutan buat kita, bukannya kita jadi namanya sirik atau jadi fitnah tadi. Karena inya hidup. Ya. Hidup tuh sama kita manusia jua hidup. Nah. Kalimantan kan rata-rata namanya buaya. Ya itu buaya yang pian ceritakan itu kan, yang burung pipit itu yang ada lo, apa tuh, Bang? Istilahnya kan yang bawa entah itu. Nah, itu asalnya ngarannya Sisilo. Laki-laki. Sisilo. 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 Nah, ngaran kakaknya itu si Ape. Si Ape. Si Ape ngaran manusia itu. Arti manusia itu lagi belum ada agama. Nah, jadi Sisilo ni ngarannya inya nakal, ada burung pipit tu bahantalu diambilnya. Jadi ngaran istilah diambilnya barang urang, sesuatu kan barang urang ni kan urang sayang. Ngaran hantalu ni kan jadi anak. Iya. Istilahnya kan mengembangakan untuk ke dunia ini, untuk ke manusia yang lain. Arti ada kegunaannya gitu nah untuk alam. Lalu diambilnya hantalu tu tiga bigi. Iya. Hantalu burung pipit tu. Lalu titik banyu burung pipitnya. Limbah sekali titik, sampai bebanyak-bebanyak titiknya itu sampai tinggalam rumah si Ape lawan Sisilo tadi. Sampai bebungan. Jadi inya dulu naik di pohon nyio tinggi. Jadi sambatan bahasa Dayak itu nyio gandring. Oh, nyio gandring. Nyio gandring paling tinggi nyio. Arti di dunia ini kada ada melawan arti nyio gandring tadi. Iya. Lalu dibawanya hantalu tiga biji, tatap kada dilapasnya. Jadi ujar si Ape ini, lampasi lo jar, supaya banyu surut, kasihan burung pipit tu menangis sampai dalamnya banyu seini. Nah, jadi nyanyiannya nang anu burung pipit tadi, bahasa Dayaknya itu kan bahasa gaib. Iya. Ko to pipit hawe ate loi ko inle hang paka amu kakang kayu ngawu yayang bunge. Artinya ini di kan sela-sela itu kan paka, artinya itu di sela kayu. Iya. Nah, yayang bunge itu arti kambang, arti kayu bakambang. Kayu bakambang. Nah, di sela itu tuh di situ inya wadah burung pipit tadi baandak rumahnya tadi diambil si Silo tadi. Jadi sudah berapa kali inya mengeluh, artinya si membaca dua kalimat syahadatnya ini kada dikabulakan si Silo, ini benaik tarus banyu sampai tinggalam rumahnya. Sudah parak sudah sekilan pada anu dahan antara nyio ini, ah, sudah aja siapa yang buang aja sudah hantalunya. Lalu dibuangnya. Bantak detik itu dibuang, detik itu langsung surut banyu. Mujizatnya kekayaan Allah Ta'ala manakan. Limbah surut banyu tuh. Nah, jar kakaknya si Ape ini, rigat banar rumah kita nih. Jadi si Ape lan si Silo ini sudah kada ada kuitan lagi sudah. Hanya inya hidup bedua bedunsanak. Si Silo ni masih halus, artinya rahat remaja gitu nah, masih kada tahu di apa-apa. Kakaknya ini kan remaja jua, tapi istilahnya belum belaki gitu nah kisahnya. Hidup inya bedua hidup dunia gitu nah kisahnya. Nah, sudah dibersihi rumah gitu ya. Sekalinya banyak hantalu buaya di dalam rumah tadi. Oh, ujar si Ape, arti buaya tadi, arti masuk ke sini gara-gara ikam tadi lambat membuang anu nih, hantalu tadi, hantalu burung pipit. Eh, kada kawa ai jar. Kita bersihi rumah, bersihi rumah, sudah bersih rumah, bersih. Nah, ujar si Ape, amanah. Artinya ikam Silo ai amun di rumah kada umpat ke perumahan, ikam jangan makan hantalu buaya tu kena lah. Ingatakan kena kita handak tabukakan ka banyu, itu hak urang jarnya, jangan diambil lah jar. Ih jar. Nah, sesudah itu kakaknya tulak ke perumahan, seharianan dia bedatang sudah sanja, mengetuk tok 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 tok. Oh, silau. Badiam aja. Dua kali mengetuk, beradai jua. Limbah ketiga kali mengetuk, oh, jar. Artinya bersuara aja si silonya tadi. Limbah dibukanya lawang oleh si silonya, pas bahantangan kaya di muara lawang si silo tadi. Jadi buaya, inya dijarangnya hantalo buaya tadi. Dimakannya lah. Dimakannya. Diamanahi tapi. Lalu jadi buaya. Artinya kan diberi amanah. Jangan dimakan. Jadi jangan dimakan. Jangan diapai. Tapi rasa penasaran. Penasaran, perutnya lapar jua, dimakannya lah. Padahal inya tahu hantalo buaya itu. Iya. Lalu jadi buaya. Ya, kaya apa jar kakaknya ikam, Silo ai? Nah, amun kaya ini kita kada kawa bakumpul, Silo ai, jar. Nah, karena ikam jadi buaya, nah, otomatis aku lapas ai ikam ke banyu, ke bawah ke banyu. Iya. Lalu diangkat kakaknya tuh, dilapas kakaknya. Nah, ikam artinya cari jalan ikam sorang, Silo ai. Iya. Artinya kayapa-kayapa caranya, karena ikam sudah maumpati arti bakawan lawan buaya. Nah, itu kisah si Silo tadi, lalu bakawan lawan buaya sampai sekarang ini si Silo tadi. Kada ada arti komentar, oh, si Silo babulik jadi manusia, kada ada. Memang dari manusia jua maumpatakan jadi buaya ini. Asal mulanya, asalnya, istilahnya tadi diberikan amanah tadi, imbah itu dimakannya, itu lalu jadi buaya, ya itu rata-rata di Kalimantan nih. Lalu jadi buaya tadi bisa memingit karena yang manusia tadi memakan hak buaya tadi. Iya. Itu. Tapi kada bilat balah. Kada bilat inya. Nah. Ditatak. Jadi ngaran dari si Silo ini memakan lalu jadi buaya itu, lalu kita manusia nih, lalu barang itu kan bisa menyerupai manusia jua. Gaibnya. Jadi gaibnya naik ke atas pampang jadi manusia, gaibnya ke banyunya jadi buaya. Iya. Nah, dipadahakan kita artinya, oh, buaya ini kada alim, banyak urang alimnya di sana. Iya. Bagi inya kalau yang beragama, inya kan ada Islam, ada Kristen, ada Karingan. Nah, dipadahakan kita kaya itu, kaya itulah kehidupannya sudah diatur oleh Allah di alam gaibnya. Iya, alam gaibnya. Ada jua anu bentuk kerajaannya apa lah. Kerajaannya memang ada jua di sana, artinya, tapi sama kaya kita manusia. Berarti ada berapa kerajaan tuh, Bah? Kerajaan itu banyak, artinya kada kawa menghitungakan kerajaannya. Inya ini kan di Kalimantan ini nyatanya kan pusat sentralnya di Kalimantan. Iya. Kerajaan cumanya terbagi, umpama setnya naik umpamanya ke Kalteng, ke daerah Palangka. Iya, iya. Nah, beranaknya di sana, berapa anunya di sana, berkembang biak. Kena dari situ kan anaknya bajalan pulang. Ya. Mencari artinya usaha apa itu ini. Bisa ke mana-mana kayaknya. Beranak pulang di sana, lalu mengambang. Berarti kaya manusia jua. Sama manusia. Merantau ke sini, Bah lah. Artinya memang awalnya dari manusia, kaya itu jua kejadiannya. Yang anehnya tuh kan mintan tamu kan itu ya tadi yang diceritakan apa kan? Inya dari burung pipit tadi pang, ada burung pipit tadi pang asalnya. Inya memakan hantalo buaya tadi. Iya. Lalu si Silo ini lalu meminta tuh hanya itu pintaannya. Oh, pintaannya yang sesuai tadi lah. Sesuai anunya, inya memakan hantalo buaya, jadi buaya. Lalu hantalo memakannya lawan lakatan. Permintaannya. Artinya kan, teman-teman, kalaunya di Kalimantan tuh yang bahasanya belabuh. Iya, belabuh itu memang itu. Yang itu kan kebanyakan kadada yang disediakan rote atau yang disediakan daging. Malah yang dicari adalah telur, ya istilahnya ketan, pisang, baras yang dihambur, baras kuning itu gasan mengariaunya, mengiaunya, memanggilnya. Iya. Kalau yang anu kan pakai kembang, kembang tuh dilabuh ke banyu. Ke banyu, habis itu diputarkan, diputarkan banyunya tadi diambil, yaitu banyu yang banyu pulau. Pulau, yang pulau-pulau ini ada yang pulau, kalau di sini kan Pulau Kembang, Pulau Kaget, pulau, banyak artinya, ya, wadah kerajaan, wadah kerajaan-kerajaan. Cuma tokohnya ini kan kita nih, di Banjar ini kan di muara laut situ kan kerajaan bubuhannya. Cabangnya kan di bawah pelabuhan Trisakti ini kan ada jua kerajaan bubuhannya. Ada juga lah. Jadi cabang nang pas di Muara Banjar. Nggih, nggih, nggih. Nang Muara Banjar. Simpangan itu. Nah, itu kerajaan urang Banjar. Oh. Nah, tariknya lagi naik ke Pelakambang. Nggih. Nah, kalau bubuhannya naik ke sana kerajaannya kawa ada Datu Kalua sana. Nah, Kalua. Nah. Kerajaan buaya yang kelahi, waktu kelahi yang buaya putih, buaya kuning itu kawa. Jadi inya buaya putih, buaya kuning, buaya hirang. Buaya hirang. Jadi inya ada tiga buaya itu. Nah, itu kisah buaya itu.